Pamirsa, pikeling HUT kaping 81 Kemerdekaan Republik Indonesia taler karasayang olih siswa Sekolah Luar Biasa Negeri 2 Singaraja. Makudang-kudang lomba kamargiang anutin kabisan siswa, sapisanan pangupaya nglatih motorik, sensorik miwah kamandirian para siswa. Rasa bagia karasayang ring siswa Sekolah Luar Biasa Negeri 2 Singaraja, ritatkala ngamiletin makudang-kudang lomba, sajeroning nyanggra HUT kaping 81 Kemerdekaan Republik Indonesia. Yadiastun sederhana, samian lomba kamargiang madasar antuk daging pangerohannyane, pamekasnyane antuk tetujon nglimbakang kawagedan siswa sakadi nampih busana miwah ngwigunayang busana. Guru nenten wantah nureksain sapasira dados jayanti, nanging taler nyelehin panyarengan para siswa, salanturnyane ring pamargin lomba makan kerupuk, dados sarana nglatih koordinasi gerak, kebersamaan, miwah sportivitas siswa. Samian siswa madue kabisan sane mabinayan, ring parikrama inucap siswa sida molihang galah antuk malajah, sapisanan ngwangun kepercayaan diri. Mengancingkan baju itu, dan juga yang terakhir untuk anak-anak kelas SMP dan SMA itu ada tambahannya, namanya memakai sepatu. Memakai sepatu. Nah, tujuan lomba yang kemarin itu untuk, apa namanya, mengukur kemampuan anak dalam bina diri, terutama di dalam mengurus diri sendiri. Di samping untuk memupuk kebersamaan, sportivitas anak. Majeng siswa SLB Negeri 2 Singaraja, gegiras kemerdekaan nenten wantah kamargiang nglintangin lomba, nanging taler peplajahan antuk nincapang kamandirian, percaya diri sajeroning kauripan. Yasri Yuli, Bali.